Юрпа хутӑш пӑрлӑ ҫумӑр тата вӑйлӑ ҫил вӗрнӗрен хӑш-пӗр районсенче электричество пралукӗсем татӑлнӑ. Ҫынсем вырсарникун каҫхине тата тунтикун кӑнтӑр иртиччен ҫутӑсӑр ларнӑ. Ҫӑлав службисемшӗн ҫак кунсем йывӑра килчӗҫ. Телее, республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру пулман. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев энерги тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫак центрти специалистсем республикӑри мӗнпур энерги тытӑмне тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Диспетчерсем вара пӗр ирӗклӗ минут та ҫук. Талӑкра вӗсем 100-е яхӑн шӑнкӑрав йышӑнаҫҫӗ. Мӗнпур электротытӑм объекчӗсем ҫак видеостена ҫинче вырнаҫнӑ. Енчен те пралуксем татӑлса кайсан асӑрхаттару паллисем тӳрех экран ҫине тухаҫҫӗ. Вырсарникун каҫхине тата тунтикун хӑватлӑ циклон регионта талӑкӗпех ашкӑнчӗ. Ҫакӑ энерги тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ҫирӗплӗхне тӗрӗслерӗ. Юрпа хутӑш пӑрлӑ ҫумӑр тата вӑйлӑ ҫил вӗрнӗрен 12 муниципалитетра электричество пралукӗсем татӑлнӑ. Ҫӑлав ушкӑнӗсем талӑкӗпех ӗҫленӗ. Паянхи кун тӗлне кашни кил-ҫуртра ҫутӑ пур. Ҫак кунсенче 112 тытӑма пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлакансем те чылайӑн пулнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2014 ҫулти ҫут ҫанталӑк кӗтменлӗхӗ республикӑра пурӑнакансене шар кӑтартнӑччӗ терӗ. Ҫавна май Чӑваш Ен Правительстви вӑхӑтра кирлӗ йышӑнусем тунӑ. Инвестици программисене хатӗрленӗ чухне подстанцисене юсаса ҫӗнетмеллине те шута илнӗ. Ӑна валли хыснаран 500 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин.